Samo ljudi, Pat ovdje. Danas igramo ovu nekakvu novu igricu Clash of Royale. Ja sam je malo igrao, kao što vidite imam 753 pehara, ja sam arena 2 i da ću vam pokazati moje trupe ili moje kartice. Evo, ovo sam ja stavio da ih bude moje kartice. A ovdje u zamjeni kao imamo ovo sve. Nije baš nešto najbolje, ali šta da se radi, samo da vidim šta je ovdje ima, ništa. Evo ja sam vam bio dobio, sad malo prije otvorio sam ovaj ovdje Super Magical Chest, ovaj ovdje. Ja sam dobio sad. Ok, uglavnom sad ćemo napadati 3 puta, nema veze ako izgubimo, sve je dobro, samo da malo smanjim. I evo ga. Napadamo. Evo ga. Sam da vidimo koja je arena i ovo je arena 3. Ok. Ćemo staviti prvo ovog Gianta ovdje i stavit ćemo nić. Sad skupljamo za ovog Baby Dragona. A Baby Dragon je brz malo. Ali puno mi se... O ne. Vidite da tamo je. Prika. Vidite ovo već je različno. Ovo vidite već. Da, ja sam već pobjedio. Nema šanse. Da, kako smo pobjedili, znači nema šanse. Kako smo ga dobili. Igramo još 2 puta, ćemo odigrati evo ga. Šta imamo sada? Sada imamo princa, ćemo prvo staviti. Da. I sa princom ćemo staviti Witch i sad ćemo staviti Archer. U Archerici vidite ja sam neću 9 sega zato jer je 11 sati neće. Tako da vidite, ali ipak ne bi derao da vidite, ali sad stvarno ne mogu se derati. Nadam se da ćemo preći sada u arenu 3. Nisam siguran da li ćemo preći u arenu 3, ali pitam se hoćemo li preći u arenu 3. Bacio jednog smajla kao tužan sam. Sad da ne baci nećemo, da baci. Naravno da baci. Pa on ne kako sam ga još. Nadam se da ćemo njega dobiti vrlo lako. Da, ne znam što ću sada baciti. Moram brzo baciti peku. To je bravo, mali peka. Mini peka je predobar, prejaki. Sad bacim. Vidite. Sad moram baciti Witch ovdje. Ako nema ništa. Sada se radi. Znači ova moja armija dobra. Znači ovdje princa. Ja, kako mi baš sad mogu. Tu.
55 šelta mi samo ostalo. I to znači nije sad krenuti. Ajde, malo. Dobro, pobjeda. Ljudi, ja mislim da smo ušli u ligu 3. Nisam sigurno, mislim. Nadam se da ćemo dobiti više od 20 pehara. Dobili smo... Da, 30 pehara. I da, evo nas u areni 3. Uspjeli smo ući u arenu 3, vidite. Arena 4 je Peka Playhouse. Eto ga. Što da vam kažem, prešli smo u arenu 3. Jupi, imamo 830 pehara. Ljudi, ja mislio sam ako pređemo u arenu 3 da neću igrati. I eto, ja više neću igrati zato jer prešli smo u arenu 3. Lajkujte ovaj video ako vam se svidio, komentirajte hoćete li još, šerujte ovaj video da dobijemo što prije, subscribeajte se na kanal i čao!